by'omusiesi bw'ekisemi magoa oteba ng'a chisukuru chigorwe ase ebirasi bikobwatia kirasi isano isato kirasi inye na kirasi keria gia 12 ase kenyoro kia mararanse niyo twanyorire ng'a abana bange mbaraira nase chisukuru ase eng'encho abana bande abanyaroka amo n'abamura abanyaroka nigo banyarire bakwebwaterania n'abamura nigo banyarire bagosoa ase chigurupu chimbe pi eke nakio amatoroki ya CCTV anyarite gakonyora ase ekenyoro eke ona ikire ase enkai oyo minto magocha mga ase nanyorire abana bae babere nigo bare na oborito aye baba nakio korokwa ne ayo goyereng'ana ne ripoti ya sibitari omwana oyo bogoretine oibwe emetienyierenga mbia mono koreng'ana noyo onde ere yaye nkororekanene ngang'a D+ tigara totebia nakio korokwa ekiemata ine koreng'ana ne ripoti omwana oyo nobwe emetienyierenga ine munyare mogwe explain ise omwana ning'o tokogochakera inakia korokwa ase erieta ase tiga komokwaneria ase eng'encho ya amang'ana ande arasoya ase ekenyoro tiga totigera abwo agatea ng'a Yesu toria abanyaroka aba akaenda ase obotaki bwabo ng'ao. Fresh Music Entertainment.